Boga mi, ja ću probati još malo, ali ne vjerujem da će ići. Koja ovo budala je? O, svašta, bre. Majko, joj, pa ja sutra moram naput... Ja znam šta se pokvarilo! Bježi mali u pičku materu, nemoj mi da si vidiš da mi dosta mi je moje muke! Bježi mi onda s očiju! Neću! Ma šta nećeš, dosta mi je moje muke, jebem ti! Ujebem se! Bože, dragi budale. A budala, ja je budala, je vi budala. Gdje to napravite u pički materu? Ja znam šta se pokvarilo, ja znam šta se pokvarilo! Možda baš mali znade, možda mu je čač bio mehančar. Otko će znat? Hajde vamo, mali! Hajde vamo! Hajde! Nosi to u pičku materu, čisti! Babu to! Kako ti znadeš šta se pokvarilo? Pa znadem lako! Pa šta se pokvarilo? Pa autobus!